Kabar gembira buat kalian semua yang memiliki koin seperti ini. Karena sekarang koin yang bergambar rumah gadang ini bisa laku dijual 3 juta per keping. Pasalnya koin ini memiliki keunikan tersendiri. Yaitu memiliki 17 tiang dan terdapat pohon kelapa. Uang logam ini dikeluarkan oleh Bank Indonesia pada tahun 1973. Pada masa sekarang, koin ini tidak dapat digunakan untuk transaksi, tapi bisa dijual ke kolektor atau penghobi uang kuno. Mungkin saat ini tak banyak orang yang memiliki koin seperti ini, tapi jika kalian mempunyai, silahkan tawarkan ke kolektor dan pastikan koin dalam kondisi bersih. Di kalangan kolektor, uang logam ini menjadi perbincangan yang tak ada habisnya. Asal kalian tahu, koin 100 rupiah memiliki dua jenis. Tapi, yang banyak dicari yaitu koin seperti ini. Dan perlu diketahui koin jenis ini memiliki bobot 9,80 gram. Ini adalah harga terbaru dari uang logam 100 jenis koin. Untuk harga jual tergantung kondisi dan peminat. Di setiap daerah ada yang mencari koin 100, dan hanya berani membeli seharga 500 ribu saja. Tapi, jika kita telusuri daerah lain, koin ini bisa mencapai 1 hingga 3 juta rupiah. Memang benar, kondisi fisik dari sebuah koin kuno itu penting. Terlebih koin itu masih terlihat jelas mulus dan belum berkarat. Oke, sobat semua, itulah info yang bisa mimin sampaikan. Jika ada pertanyaan, silahkan komen di kolom komentar. Terima kasih.